Hello. Hello guys, a quick one, sorry, mo pa gagn letan pou fer zot kone mo pe vinn live. Mo pa pou tarde, mo live pou maximum 1 er tan. E share mo live, like it guys, si zot anvi, si zot interese. Azordi, li spesial lor bann dimoun ki ena pigmentasion, dark arm, bann dimoun ki ena black arm under zot arm, e dan zot lakwis, bikini side, avek dan zot likou. Me mwa, mo likou, li alright, mo pa trouve ki mo bizin fer mo likou, li ok, mo ti ena li avan, mo pas pase, li ok now. Me a little bit here, zot pe trouve la. Right, ok. Premie dabor, avan ki zot koumans fer sa, mo pe donn zot bann tips, e seki dimoun ki anvi vinn tret zot underarm kot mwa, zot pou trouve mo pou fer enn sesion, seki dimoun anvi vinn tret zot underarm kot mwa, e zot kapav telefonn mwa lor 59 48 24 50, 59 48 24 50, e oubien request mwa lor Facebook Tina Budgeon, oubien lor koupsurat_B12UK lor TikTok, ok? E mo salon a Triolet, me mo pou kapav tret zot underarm, me zot get pou mwa bien, again, mo pou remontre zot mo prodwi ki pou fer, ok, pou dan enn sesion. Hello, Raja Molly. Sorry, guys, I won't be able to read all your comments. I have to be here for 1 hour. I'm here pou 1 er tan. Sorry, mo pe bizin koz angle osi parski mo ena, I have my friend from Australia, from India, and from Dublin who is watching me at the moment. I'm doing underarm, guys. E vwala kouma mo redir zot ki, Princess, can you go over there, please? Can you go over there, please? Thank you. Yes, mo pa pou tarde, mo ena 1 er tan, mo montre zot zis seki mo ena pou montre zot underarm, kouma mo pou fer mo underarm pali. Ok, seki anvi vini pou tret zot dark neck, underarm, bikini side, call me on 59 48 24 50, mo salon a Triolet. Ok, first of all, zot bizin pran enn shaver, ok, enn razwar, even sa, ninport ki zot ena, right, ninport ki, shave li sek, pa shave li, pa met delo, pa met ni shaving foam, nanye. Dry up, shave li down. Try pa pou koumsa, non. Zot pou gagn bouton, zot pou gagn bann kis ki kan zot fer koumsa, li pa bon. Fer koumsa, ok, down, zot shave li, ok, down, zot shave. Kan zot fini shave, mwa mo deza shave, it's always clean. Kan zot deza fini shave, mintnan, seki zot fer, mwa, mo pou servi mo prodwi. Si dimoun anvi koumsa, anvi clean zot underarm, pali li, vinn get mwa, guys. Mo pou fer li pou zot. Ok? Ok. Right, guys, mo montre zot. Mo pe al scrub. Mo pran enn tipe mem. Zot kapav met avek zot lame, zot kapav met avek zot pinso, me scrub is best pou servi avek lame, ok? Get mo underarm. Mo scrub li. Ena enn ti sann ladan. Ena mint. Mo scrub li. Please, guys, share mo live. Like it, hope zot ok. Zot konfinnman pe pas bien. Bann dimoun ki rant travay, mo swet zot bon kouraz. Ena bann dimoun pe bizin travay. Share li, please. Like, share, seki anvi kone kot mo, thank you for everybody pe support mwa. Seki anvi kone kot mo salon, se a Triolet pou le moman. Mo montre zot dan enn sesion kouma li travay. Stretch zot lame, don't worry, stretch li. Si zot trouv isi zot konfortab, zot trouv koumsa zot konfortab, me stretch li. Always rub. Bonswar. Bonswar zot tou, hello. Sorry, mo pe bizin fer enn live quick one. Mo pe try pou fer li 60 minutes, 1 er tan, mo pa pou tarde, zis mo montre zot bann prodwi, mo montre zot bann sesion ki nou pe fer pou clean up nou underarm, nou pali li, guys, bann likou nwar anba zot lakwis, e mo montre zot, si zot interese, telefonn mwa lor 5 9 48 24 50. Ok, guys. Ouh, mo mem fatige. Rub li, rub li. Rub li lezerman, pa rub li for for. Ok? Non, men and women kapav servi sa, guys. Misie e madam. Misie si kapav vinn get mwa, madam si kapav vinn get mwa. Pa vinn get mwa tousel, misie pran ou madam ou vini. E oubien pran partner ou girlfriend e kikenn akonpagne avek ou. Madam are most welcome to come. No problem, alone. Mo remersie zot tou pou zot support, pou zot like, pou zot share mo video, pou tou sa bann video ki mo'nn fer, zot pe share, like. Mersi boukou. E seki interese, call mwa, 5 9 48 24 50, mo opere pou le moman le salon. Seki ena wax kapav vini, seki ena, right, mo fini scrub li. Li gagn feeling, kouma dir gagn li, kouma dir enn freser. Ok? Zot kapav pran delo, mo deza ena delo isi, mo bake. Zot kapav pran delo, zot pena pou al dan saldebin okenn plas, pran delo, zot swiy li. Bann seki fek join the live, nou pe clean underarm, nou pe pali bann tas. Please, sorry, mo live inn fini, somebody inn telefonn mwa. Please, pa call mwa apre live, zot call mwa. Ha, mo fini scrub li. Bann dimoun ki fek join the live, nou pou clean underarm, mo pe montre zot, zot kapav netway, kapav fer likou. Zot kapav vinn zwenn mwa dan mo salon, mo fer li. Nou ena bann sesion ki, ena bann dimoun ena bien pigmantasion, me sa li pou pran a bit time. Ok, kan fini, dab, dab, dab. Mersi Anousha, Anousha Daj. Hope to ok, lafami korek, to mama bien. Ok, dab, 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 quick. Nou fini avek scrub. Now, mo apply mo lakrem. Si zot anvi sa tretman la, zot kapav vinn get mwa dan mo salon, oubien zot telefonn mwa. Sa, mo apply li avek mo, sorry guys, mo pe bizin get la osi. Mo kapav apply li. Mo pa kontan met mo pinso dan mo prodwi again, mo kontan servi enn ti kouyer. Li best for hygiene. Gete zot aster, zot, me, ouais, see that? Guys, share mo live, please. Somebody, bann dimoun ki pe soufer black under eye, bann dimoun ki pe soufer underarm, lakwis, likou, vinn get mwa, mo sort out zot problem. Mo pali li, mo redir. Mo pou pali li, ki li pou fade out, li pou ale. Ok. Mo leave li pou enn 15 minit. Ki ler? Mwin 10. Ziska mwin 10 la. Oh, li fre. Cool down, bon. Nice. Mo ena enn ta pinso kouma, guys, mo ena aste enn set. So, si zot anvi aste, zot kapav aste, pa enn problem. Leave it pou enn 15 minit. Ok. Nou lir enn tipe. Jasna, hello everybody, hello Dilsha, hello Vina Ratna, hello Jordan, Patrice. Guys, zot pe get mo figir, mo redir zot, mo pe fer mo kit, mo pe fer mo facial, mo pe fer mo sesion, mo figir pe go good, good, good. Seki anvi, kapav telefonn mwa lor 59 48 24 50, oubien request mwa. E mo pou dir zot pri, mo pou dir zot komie sesion, tou depan zot lapo. Ena dimoun kapav servi sa prodwi la ki mo fer, ena dimoun mo servi lor kote sensitive skin, bann dimoun ki ena sensitive skin, li kapav, mwa mo skin alright, normal to dry, be alor mo servi normal one, e mo skin pena okenn problem. Ena dimoun ki sensitive, zot pou bizin servi seki aloe vera, seki neem, bann prodwi, ok? Hello Ramdin, Amrita. Hello Tina, beautiful girl. Thank you Anusha Goanjo. Mo remersi zot tou pou zot share mo live. Hello Shika, hello mami. Amedi Viren, hi dear. Mo remersi zot tou. Again, mo redir zot pou zot pe share mo live. Mo vreman grateful. Cross my heart, mo vreman apresie e mo vreman apresie zot letan. Me mo pa pou tarde azordi, enn 60 minit, 1 er tan, at least, zot kapav. Seki anvi get help, bann dimoun ki vreman ki ena dark underarm, likou, lakwis, telefonn mwa, 59 48 24 50, 59 48 24 50, zot kapav vinn dan mo studio, mo pou fer sa pou zot, mo pou help zot pou fade li out, ok? Me sa prodwi ki mo mete la pa kapav servi dan figir. Hi dear, how much for the treatment? Treatment, Anusha, telefonn mwa, mo pou dir ou treatment, komie mo bizin get ou dark circle underarm, ki kote ou lakwis, tousala, ki kote, mo pou try mo best pou mo help zot, and cheapest price, zis mo pou ed zot, ok? Hi dear, how are you? I'm good, Bola Zana. Emily, silvouple. Ala, li fini monte. Sorry, mo perdi. Mo perdi. Tou mo prodwi sorti Lenn, kouma mo dir zot, Asian Skin. Mo bann prodwi enn parti inn fini, guys. Zot telefonn mwa, text mwa, mo pou fer zot kone kan mo pou resevwar. Triolet. Hello Kaushik, hope you're okay. Hello Pooja, hope you're right. Anusha Nash. Yes, call me, Anusha, kan live fini. Telefonn mwa, guys, lor 59 48 24 50, oubien request mwa lor Facebook, Tina Budgeon, ou TikTok, Khoobsurat_B12UK. Hope zot ok. Bann dimoun ki fek join the live, welcome, guys. E nou pe clean, nou pa pe clean, yeah, nou pe tir nou, mo montre zot kouma ti ete, zot review mo, mo sey montre zot kouma ti ena enn tipe black black, kouma li pou ale dan mo enn sesion. Ok, me pou zot, mo pou pran pli boukou letan. Pou mwa, mo pa pe pran sa kantite letan la, parski mo bizin fini mo live. Send mwa message, seki anvi, please, me apre mo live, mo pou resevwar tou bann call. Hi, hello, yeah, we are good. Oh, Kaushik, hope lafami tou korek, Pooja, zot tou korek, belmer, boper tou ok, to mama, to papa ok, bann zanfan tou korek, e mo swet zot enn bon kouraz, zot tou bann madam, e profite get zot bann madam, fer zot figir, vinn fer zot facial, vinn get treat, si zot anvi kit remedi, kit help, telefonn mwa, pa ezite, mo la pou help zot, pa tro fer louvraz, pa tro met lame dan delo, met legan, guys, si kapav, e esey get zot 59 48 24 50. Thank you, Reshma Ramdin, pou ou'nn help mwa, ou'nn ekrir li. Mersi boukou, mersi boukou. E mo bien apresie ki zot tou pe share mo live, pe like it. Ok? Nou bizin gagn dan 15 minit. Mwin 5 la, ok, ankor 10 minit. Bann dimoun ki fek join the live, welcome, guys. E rakont mwa enn tipe ki zot ena pou dir mwa, enn tipe remedi ankor, si zot anvi, mo kapav help zot. E mo ena bann bon session, ena boukou bann klian ki pe gagn boukou bann good treatment, mo pe met review. Unfortunately, mo pa pe kapav met sa kantite review la. Li pa nice, guys. Nou ena nou privacy, bann ladies. Nou pa anvi les zot dimoun kone, me enn de mo pe bizin mete pou dimoun kone ki kalite nou travay ete nou pe fer dan salon. Hello, Kevin Fogou. Hi, Signola. Thank you, Kevin. Kavina Fogou, ou pe swiv mo live. Mersi boukou. Kirtik, ki li pe fer sa? Kirtik, Hirtik, ki li pe fer sa? Hirtik, can you please, si ou kapav text mwa enpe pli nicely, be gentle with bann madam, silvouple, bann misie, respe, nou respe zot, donn bann madam respe, silvouple. Si zot anvi kit kestion, avoy mwa enn bon kestion ki mo kapav reponn zot. Seki mo demann zot, ed zot kamarad. E Emily Wong, yes, telefonn mwa lor 59 48 24 50, li depan ou pigmantasion, ki mwa li ete pou mo kapav dir ou pri. Ok, li pa expensive, me telefonn mwa pou mo kapav explik ou apre live, mo kapav discuss ki kote ou bann parts, a ki gravite ena. Ena dimoun mild, dan enn session mem li ok. Ena dimoun really dark, li bizin kontign so session. Hello, Mahadewa Atish. Hello, Atish. Mo abitie get tou bann sante, ou sante bien. Welcome to the live. Mo espere ou madam bien e felisitasion, ou marye. Mo bien kontan. Visha Banu. Vishal Bonu, ki ou pe dir? E aret grat. Vishal, please, come on. Met de savon, glise, ale, sinon tou sa bann madam la pou tir zot savat dodo pou ale la, alright? Ou pa pe wind mwa up, mo pe kontan kom ou ena bann haters. You make me famous. Ok, seki pa kontan mo live, blok mwa, met de bar savon lor lipie, glise, ale, pa enn problem. E mwa, mo pou la pou bann ladies, pou mo help zot, pou mo ged zot. Mo redir zot, ena natural remedy ki li tarde, mo kapav dir zot mem bikarbonat limon, pase anba lebra, mo'nn deza fer li, li tarde. So process, li work, me li tarde. Seki anvi fer natural remedy, guys, you're most welcome. Mo pou still help zot fer zot natural remedy. Sinon, zot kapav vinn kot mwa, nou fer sa. Ok? Mo help zot. Sweta Mohan, hello. Chaya, ok, yes, seki anvi enn tretman, guys, mo redir zot, mwa mo tir bann gro la, lerla zot carry on, zot fer zot tretman lakaz, zot met, mwa mo la, mo tir bann gro, big one la, bann dimoun ki ena boukou, ki pa kapav met kimono, ena boukou bann misie pa kapav met ves, bann madam pa kapav met kimono, parski akoz zot anba lebra enn tipe nwar, me pena problem, nou pou help ou. Ok, se ta Triolet, telefonn mwa, 59 48 24 50. Devraj Mahadewa, Vishal, to enn move sovaz. Thank you, Devraj Mahadewa, ou pe reply sa pou mwa. And thank you pou ou pe donn nou respe, ou pe support nou, ou pe support bann lady, mersi boukou. Mo hats off ek bann dimoun koumsa ki vreman pe support nou e bann ladies. Bhavna, hi Bhavna. Hope you're okay. I'm good, Bhavna. Mo espere zot korek. Mersi boukou. Si zot anvi gagn really glowy look, pa neseser ena pigmantasion, pa neseser figir dan bez pou vinn fer figir kot mwa, non. Please, ladies, vini, vinn fer zot tretman, vinn fer zot figir, pou zot kapav paret good. Kan zot met enn ti light makeup, mete enn ti dirouz, pena eyeliner, pena bel zafer, guys. Simple. Me selman zot good to go. Thank you, Sweta Mohan, Yama. Hi, nice motivation. Yes, you guys need motivation. Bann madam bien bizin motivasion. Ki li dan lakaz, bann madam travay, enn travay sa kan ou housewife, ou dan lakaz avek enn travay kan ou pe met tou sak lor zepol, kouma enn zom, ou pe al kit ou lakaz, kit ou zanfan, ou pe ale, kan ou vini, ou ena enn lot travay a fer ankor. Hats off to bann ladies e hats off again pou bann misie ki osi help zot madam dan lakwizinn, osi zot met zot sak, zot, si zot kit zot zanfan, kit zot madam, zot sakrifie, bann misie ale al travay pou lafin di mwa, zot kapav vini, zot have a happy life together, ok? Compromise. Serum onion sa pou latet sa, ok? Pou seve ki grene. Thank you, Sangeeta Bija, pretty woman. You're welcome. You're pretty as well. Zot osi zot zoli. Wi, Bhavna, pena problem. Kan lockdown fini, zot vini, guys. Mo la, me pran zot kont in the meantime, please. Sorry, mo demann zot gro sorry, Giovanna, excusez-moi, Amotosomi Pater. Si mo pa'nn gagn ou, ena boukou bann text mo pa pe gagne, guys. Please, telefonn mwa 59 48 24 50. Ou ena mem private message, private message. Boukou mo Facebook inn, mo krwar inn tro boukou dimoun mo'nn aksepte, mo krwar tro boukou dimoun, me mo pa pe gagn zot mesaz, eskiz mwa. Telefonn mwa pou mo kapav rod zot lor Messenger. Kot zot ete, telefonn mwa, dir mwa zot nom, lerla nou kapav communicate lor Messenger, please. Eskiz mwa si mo pa pe reply zot, mo pa pe fer sa par expre. Se ke mo pa'nn gagn zot mesaz. Swa ki li dan spam, mo'nn gete dan spam si, me full, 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 full. Where are you from? I'm from Maurice, Anita Gauche. Mo'nn Morisien. I'm a Mauritian, but I've been in England for more than 20 years. Okay. Visha Banu, hats off to you. Sorry for my message. Okay, Visha Banu, you're welcome. Merci beaucoup. I'm so sorry for my message. Please support bann ladies, support bann misie osi, bann dimoun ki anvi motivasion, bann madam bien bizin. You guys need to look really good, guys. Bann madam, bann misie, handsome, bizin marse lame dan lame ansam. Arete sa zafer divors la. Arete les zanfan soufer akoz bann gran dimoun, bann lot pe arive, bann de adult pe lager, zanfan pe soufer sa. Please, mo request zot, arete ar divors. Met zot dan, fer zot figir, met zot dan fashion. Sanze, everyday, nouvo zour, nouvo day, fer nouvo lavi, please. Eskize, aprann eskize dan lavi, zot pou korek. Seki ena zanfan ki pe go through divorce, mo vreman sad, me esey aranz zot maryaz, please. Yes, Sharmila, wi, pena problem, you're most welcome. Okay, Anita Ghosh watching from India. Pranam, namaskar, hello, hi, Anita Ghosh, you're watching from India. Which language we talk? We're talking Creole, Anika, no, Akita Ghosh from India. And nice, Anita Ghosh, we're trying to take out our dark under eye, underarm, black. We're trying to remove it. We're showing in one session how we're going to do it. Thank you for joining the live, Anika. Nice to meet you. Wi, mersi Devraj Mahadewa. Thank you so much. Well done. Mo pa le bann madam go through divorce, bann zanfan ki soufer sa avek, please. Mem bann madam, bann dimoun ki pe go through divorce, ki pena zanfan, rapel zot bann good time. Always ek sa dimoun la, rapel zot good time. Even dimoun la inn tronp zot, whatsoever ki'nn arive, forgive, start new life. Gete, dimoun la pa pou sanze, lerla zot, me at least donn enn sans, please. Me no divorce, please. Dan Moris, tro boukou divorce. Tro boukou sa bann tifi la, bann zenn garson pe gagn problem. So please, nou try pou help bann dimoun. Met zot dan fashion, nice, koze, riye, ok? Forgive, help each other. Madam, ou pa pe get mo kestion. Sorry, mo pa'nn trouve ki kestion. Yes, Giovanna, yes, number is 59 48 24 50. Someone please ekrir li, please, 59 48 24 50, lor Facebook, Tina Budgeon. Please, someone ekrir li, si ki dimoun pe anvi gagn nimero, please, 59 48 24 50, ekrir li, please, Kaushik, or someone, please help, ok? Share mo live, like it, ok, nou ariv 15 minit, guys, mo bizin tire, look. Hello, Balok Shafiq, how are you? Hope you're okay. Seki fek join the live, welcome, guys. Nou pe esey tir bann nwar anba nou lebra. Sa mo'nn zis scrub, look at that, guys. Mo'nn zis scrub again, mo pe redir zot. Mo pena nanye ki mo'nn, sa mo'nn zis scrub la. Ok, only one session. Sa si, mo pe bizin fer inpe vit. Pa pou tarde lor live. Zot kapav get li bien, ok? Just one. Ok, la mo pas another cream. Dab, dab, enn tigit, pa tro sek, les li enn tipe. Nou les li enn tipe, hein. Bann dimoun ki anvi natural remedy, bicarbonate, lemon, si zot anvi, me li take time, me mwa, mo pa kapav atann, guys, avek natural remedy, mo bien fer sa. Mo ti pe met lasenn, lasenn ti fer mo likou vinn nwar, guys. Me mo servi sa bann tretman ki mo pe fer la, outstanding. Really nice. Get enn ti kout lao ki zot kapav stretch zot lame dan ninport ki fason zot anvi, ki fason zot comfortable. Ok? Mo espere zot fini kwi, fini manze, oubien ena dimoun pankor manze, bann seki pankor manze, mo swet zot bon apeti, bann seki fini manze, mo swet zot bon apeti an retar, e bann dimoun ki pankor pe al kwi osi, mo donn zot kouraz, kwi. Sorry si mo pa pe kapav lir zot text, mo pe bizin apply sa, guys. Seki anvi fer natural remedy, you can, you're most welcome. Mo kapav donn zot natural remedy, oubien zot get dan mo video la. Mo'nn dir bicarbonate limon, me li pran time, mo pa kapav atann, so I'm doing that. Mo pa pe obliz zot pou vinn fer sa kot mwa. Zot gete zot, si zot anvi. Alala, sa pe kole. Ouh, li pa fasil pou mo tousel mo fer sa. Seki anvi vini, most welcome. Zot vini, vinn get mwa a Triolet pou lemoman. E zot telefonn mwa 59 48 24 50. Ok. Mo pou bizin les li. Right, mo lir enn tipe comment. Right, nou ena ingredian, nou ena milk ingredient, nou ena tou bann organic ek natural. Ok, sorry, mo pa pe tro trouv sa. Mo pou avoy zot ingredian, guys. Get sa, pa pe kapav get sa, guys. Mo pa pe kapav lir sa. Pa pe trouve, oh my God, I can't see. Ok, ingredian zot pou gagn, what the ingredient, ingredient? Ena milk protein, honey, help remover, ena epidermal suntan, ok, natural fairness, also preventing pigmentation due to harm sun, voilà, sun rays, it depend on it, exactly. Ok, apre ou pou gagn, non, non, non. Li pou prevent zot from fresh blackhead, also li remove tou bann acne mark. Bann acne mark osi li remove, guys. Bann anti-aging, bann scar, uneven tone. Ok? Zot pou gagn boukou. Ah, mo lame fer mal. Taler mo pou dir zot ankor. Ok, dir mwa, ok, dir. Brilliant. Yo, mersi. Share it, guys. Zot pou trouve la ki pou ariv anba mo lebra. Mo montre zot. Zot kapav review sa video la, zot regete ankor. E text mwa, call mwa, Gokul, please. Yajna, li depann a zot pigmantasion, ba zot lebra, zot kouma li ete, pou mo kapav dir zot. E telefonn mwa lor 5 9 48 24 50 apre sa live la. 5 9 48 24 50. Oubien request mwa lor Facebook, Tina Budgeon. Enn, de, trwa. Request mwa lor Facebook, Tina Budgeon, oubien Khoobsurat_B12UK. Okay, go over there, please. Mommy's working. I'm doing something. Go. It's no good. Simla, hi Simla. Pontiash Makran Boulari. Hello. Telefonn mwa, guys, mo pou dir zot sesion konbien, depann zot pigmentation. Call me on 5 9 48 24 50, oubien Tina Budgeon, request mwa lor Facebook or TikTok. Follow me lor TikTok. Ok? Follow me, guys, pou mo kapav fer enpe video, mo pou kapav koz avek zot lor TikTok osi. TikTok li Khoobsurat_B12UK. Telefonn mwa lor 5 9 48, mo pou dir zot. Ok? Guys, pa bliye mo ti dir zot enn konprime ki mo pe bwar, li pe go down. Look at that. Ok? Mo trouve mo belly pe go down little bit. Mersi Kaushik, 59, mersi Kaushik ki'nn ekrir li la, guys. Seki bizin mo contact number, pran li. Ok, oubien zot kapav email mwa, tinabhudgeon_b12@hotmail.com. Si ena dimoun servi email, no problem. Mo pou dir zot, depan zot sesion, depan zot underarm, a ki pwin li ete, ki gravite li ete. Ape Ramsay, hi Tina, hi. Donn mwa enn ti git ki zot fer kouma, guys. Ki manier zot bien, zot kouma pe arive la, zot pe lager ek misie, tousala. Bon, guys, sa tretman ki mo fer la, mo kapav met dan zenou, dan koud, partou. Mo bliye, mo ti kapav mete la. Ar li vit, pa bizin scrub, pa scrub, pa pou bon. Mersi Fazli, ou'nn ekrir 59 48 24 50, Madam Tina. Thank you so much, mersi boukou. Konprime la, li, atann, mo donn zot la, li la mem la, guys. Mo montre zot la. Li a 615 roupi, mo'nn aste dan lafarmasi. Li enn detox sa, guys. Kontakte zot dokter, li enn detox. Ok? Kontakte zot dokter, please, avan zot pran. Bann dimoun ki ena blood pressure, bann dimoun ki ena diabet, ki ena malad leker, pa pran, mem normal dimoun, pa pran san ki mwa, mo'nn kontakte mo dokter. Mo'nn aste dan lafarmasi. Avan mo aste li, mo'nn aste, ha, mo'nn kontakte mo dokter. Li ok, li dir mwa, yes, go ahead. Mo kapav pran li one, mo kapav take one to two capsules twice daily. Savedir mo kapav pran enn gramatin, tanto, be mo pa pe kapav, kan mo pran enn gramatin, tanto, too much, mo pe pa pe kapav, mo pe dehydrate. Me mo pe pran zis enn leswar. I'm happy with it. Mo pa anvi vinn tro meg, mwa. Just mo vant rantre, I'm happy. Mo pa le vinn meg. I don't like meg. Mo pa kontan meg. Yes, Fariz Lata, yes, that's the one. Avalon, yes, Avalon. Pou ki zafer, ha? Sa, li enn detox, sa, li detox. Mem ninport ki manze zot pe manze. Ou kone, parfwa nou manz bann spicy food, nou manz boukou bann zasar, boukou bann biryani, bann fast food deor, nou pa realize parfwa ki nou pe manze, me sa, li enn detox, sa, li clean zot sistem, ok? At the same time, mo'nn remarke kan li pe clean mo sistem, mo vant pe go down, mo pe al twalet, mo vant pe go down, li really good, mo bwar sa leswar. Tou bann seki ou manze, li clean up, li netway ou. Show me bwat la, please. Vwala. Zot kapav get dan mo video, mo pou post mo video la, Fariz Lata, mo pou post video la pou zot kapav get li. E share mo video, please like it, share it, partaz li as much as zot kapav ek bann ladies, bann dimoun bizin get help, zot bizin kapav, zot si gagn sa bann remedy la also, sa konprime la osi. Me pou mwa, mo trouv li good, me kontakte zot dokter, please. 59 48 24 50. Manisha, 59 48 24 50. 59 48 24 50. Mo pe get ler touzour, guys. Mo bizin atann ankor la. Non, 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 non. Li pa, kan mo pe bwar de konprime, kan mo pe bwar de konprime, yes, li pe fer mwa dehydrate too much. Mo pa pe kapav. Mo bwar enn, I'm comfortable. Because maybe kapav size ki mo ete, mo konstitision, mo lekor, one is enough. Li'nn dir ou ladan, ou kapav bwar enn oubien de. Ou pa gagn drwa exceed plis ki de. Ok? Li klerman lor box la. Again, mo redir zot, kontakte zot dokter, li ok pou mwa. Mo pe share sa akoz mo'nn trouv remedi. Si zot anvi, gete zot aster. Bonswar, Sati. Oh, li'nn ale. Sonali, sorry. Bonswar, sa va, madam, seki pe fer, seki li fer sa? Ah, ok. Ou, sa, mo, enn detox sa, mo pou poste li. Mo pou poste li, zot check mo video, please. Mo video pa pou long. Mo pe atann time. Nou pe tir dark underarm. Mersi, Anousha. 5 9 48 24 50. Thanks, Anousha. To ekrir sa pou mwa. Wi, dan tou farmasi gagn sa. Usually, mwa, mo aste, me dan tou farmasi gagn. Zot kapav gagn. Down the road mem, mo gagn li. 5 9 48 24 50, Fuzzy Faris Latab. Hi, Nilesh. Hope to okay, Nilesh. Bann dimoun ki fek join the live, welcome, guys. Je m'appelle Noon. Ok, mersi, Noon. Hello, Mami Jyoti, Jaina, to ok? Lafami, zot tou, mamou, tou korek? Thanks noted. Ok, Manisha, de rien. Si to bizin kit help, telefonn mwa or request mwa lor Facebook, Tina Budgeon. Mo pou help zot, ok? Pena problem. Aperam sa e 5 9 40. Mersi, mersi boukou pou zot pe ed mwa, guys. Mo pe esey lir enn tipe vit, vit. Pou tir dark, sa pou tire. Zot kapav vinn get mwa pou zot sesion, guys. Seki ena wax pe vini, seki ena gagn drwa sorti, zot pe sorti, seki ena seman pa dan zone rouz. Nou pa pe pran bann dimoun zone rouz. Sorry. Nou pa dir ki nou pa pran zot, me akoz konfinnman pou lemoman. Ok? Mersi boukou, Karishma Javed Ramjohn inn help mwa. Thank you so much. Fariz Lata dir, frankly, you bien cool and nice. Thank you, Fariz. I am cool. Avek bann haters si mo cool. Zot si zot bizin cool. Treatment only for ladies and gentlemen as well. Gentlemen bizin vini akonpagn ek zot madam e zot partner, oubien zot kapav pran zot ser oubien kikenn. Ena boukou dimoun, parfwa, zot dir mwa, wi, mo single. Yes, you single. Ou bizin enn dimoun, ou mama, ou ser, so anybody dan lafami, enn female, no two male. Only one male, one female. Me ladies kapav vini tousel, pa enn problem. You're most welcome, guys. Yes, mo pou add ou kouma fini live, ok? Yes. Share mo live, please. Like it, share it. Zerika Plus, mo pa konpran, pe dir what you form, mo pa pe konpran. To pe dir kouma mo'nn forme, what you form or where you from, status please. Kouma mo'nn forme, mo form kouma tou dimoun, mo'nn Morisien. Ok? We all Mauritian here. Pena Indien, mizilman, pena Tamil, Madras or whatsoever, nou tou enn sel, Morisien. Nou bizin ed nou kamarad, ok? E mo redir zot, mo prodwi, nou fer sa sesion la boukou, mem Langleter osi, bann dimoun get help. E nou remersie bann dimoun ki Australie, Langleter, Dublin, around lezot pei, e bann Morisien osi ki get help, ek bann remedi ki mo done, ek bann sesion ki mo fer. Really good, mo remersie zot tou. Mersi boukou pou zot trust mwa. E remedi pou zot remove, si zot anvi, zot servi bikarbonat, limon, rub it, me li take time, boukou letan, mo'nn deza fer li. Mo pa kapav atann, mo pe met. Pena, tou mo prodwi halal, avek tou mo prodwi natural, pena nanye chemical. Me this is work, guys. Detan work a lot. Mersi, Fazine. Kaushal, you okay? Okay, sa Dali, sorry, Delita Khan, Johor. Hi, Tina, hi. English speaking, Zerika. Oh, Zerika, we from Mauritius. Yes, we do speak English. Unfortunately, we're speaking Creole at the moment due to most people, we come from Mauritius. But welcome to the live. Where you from, Zerika? Can you status, please? Where you from? Priscilla Marde, hi Tina, as usual, always ready to help. Thank you, bless you, dear. Thank you so much, Priscilla, pou apresie. Mersi boukou ou blessing. Yes, I'm from Mauritius, but I've been in England for 20 years. Mo garson ena 20 an, ok? More than 20 years. Mo lot garson pou gagn 19 an e mo tipti tifi pou gagn 4 an, ok? You doing good job. Sorry guys, mo pe gagn call, atansion mo live bloke. Varsha Gura, hi Varsha, hello, Nitu, welcome. Tourabali. Non, nou fer sesion, nou netwaye, nou fer sesion, nou pa vande. Nou netwaye, kan ou vini, lerla ou pou trouve. Telefonn mwa pou sesion. Non, mo pa pou delete live la. Non, mo pa pou delete li. Ni tou bann dimoun ki fek join nou live, nou pe montre zot ki kouma nou clean underarm, kouma nou pe fer nou anba lebra vinn, nou fade li out. Bann dimoun ki ena likou nwar, lame nwar, dan lakwis nwar, mo treat sa, si zot anvi, zot vini, mo pou help zot, nou pou fer li ansam. Karishma Javed Ramjan, wonderful woman and such a lovely lady. Thank you, woman. You are doing a very good job. Love you all. Love you for this. Thank you. I love you too, Karishma Javed Ramjan. Your number, 59 48 24 50, 59 48 24 50. Seki interese, call mwa pou enn sesion. Lor enn sesion mem, zot pou trouve, guys. Bann dimoun, ena enn dimoun apel MD Nawaz. Zot kapav reponn li enn kout, please. Zot kapav savat li enn kout, silvouple. Met de bar savon, fer li glise ale. Yes, ou call mwa anytime. Apre sa, Karishma, apre mo live, zot kapav call mwa, pena problem, ok? Sneha Jitu, hello Sneha, hope you okay. Hello everyone. Savat li enn kout, MD Nawaz la, please, someone. Mo pa pe gagn letan savat li la. Mo lame dan seki pa bizin, sinon nou ti pou savat li inpe ankor. Ok, 8h30 la, guys, get enn kout, nou bizin tire 8h30. Ankor 5 minit. Kouma 8h30, dir mwa, please, guys. 8h30, nou tire, lerla zot pou trouve dan enn sesion la, kouma li ete. Ok? Bann dimoun ki insinifian, ki pa anvi vini, ki pa pe anvi konplik lavi, pa vini, mersi, mo welcome zot. Mo dir zot enn gran mersi, don't worry, pa kas zot latet. Gete ki zot ena fer, me mo welcome bann dimoun ki interese, ki vreman anvi trouv remedi, zot anvi res zoli, young e clean. Kan zot kapav met zot kimono, zot choli, zot linz, bann garson kapav met zot debarder, kapav flash enn tigit zot body, kan zot fer zot bodybuilder dan summertime. Kraz sa masala la, kraz li bien, yes, Fariz Lata, kraz li bien, kraz masala la, met de savon, glise ale. Sneha Jitu, ki to pe demann, what underarm? What your underarm? Mo underarm si ti inpe nwar, mo pou montre zot, zot get review sa video la, ok? Lerla, zot gete. Ena boukou bann klian ki vini, vinn fer sa, guys. Me mo dir zot fran, zot eskiz mwa, mo pa kapav met sa bann foto la lor Facebook, li pa nice. Ena boukou bann madam pa kontan, li pa nice. Mo mem mo pa trouv sa konfortab. Enn dimoun, me mwa mo pe fer li parski mo la pou help zot. Pa tou dimoun ki kapav ena guts pou, kouma dir, debout fer enn zafer koumsa, guys. So, I'm proud of myself e mo pe redir zot, mo ena klian ki vini fer, inn trouve, me kouma mo redir zot, mo pa kapav post tou zafer, parski enn privacy sa. Zot trust mwa, zot vini, mo pa kapav fer sa. E mo always demann permision avan mo met lor Facebook. Me mo mem mo trouve, mo pa kontan bann madam, kouma dir, expose zot bann zafer privacy. Ok, hope zot konpran mwa. Seki trust mwa, trust, seki pa trust, thank you very much. Seki trust mwa isi, mersi boukou. Please share. Yes, share and like it, please. Kouma 8h30, dir mwa, please, mo bizin tire kouma 8h30. Thank you, Gita Nandalal. Please share. Thank you, Gita. Yes, share, please. Seki anvi natural remedy, met bicarbonate limon, li pran boukou letan selman. Bicarbonate limon, rub it. Leave it for 20 minutes. Yes, zot kapav Ashik Kirtorot, sorry, excuse me, mo pa pe kapav, pa kone ki pe ariv mo lalang ek bann nom, mo pa pe kapav pronounce sa bien. Eskiz mwa. Ashik, telefone anytime. Kan mo koup mo live, zot gagn drwa telefone, pa enn problem. E apre mo live selman, please. Wi, enn good question. Kader Dawood. Well done, Kader Dawood, kifer li vinn nwar, kifer li nwar. Ok, Kader, kifer zot underarm vinn nwar? Mo redir zot. Defwa, ena boukou bann dimoun, zot lapo anpandan, tousa, li frote. Mem dan nou lakwis, li frote, ok? Akoz sa, li vinn nwar. Seki bann dimoun ki gagn bann inpe portan, guys, met kolan, ok? Seki underarm la, bann dimoun ki zot soz, esey netway li, esey, mo pe rod dir zot, kouma dir, ki pa aste bann linz sere, ki sa frote. Apre, kan zot servi deodoran, ok? Apre, kan zot servi bann parfin ki ena lalkol, evite, mo kone nou tou kontan, rub li dan zot lame, tanponn li. Pa met sa direk, li vinn extra nwar, guys. Servi roll-on, ok? Pa servi spray seki ena alkohol, servi roll-on. Roll-on ena wax, ok? Wax is really good, li pa pou fer zot underarm vinn nwar. Avek parfwa nou sweat boukou, li rub, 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 lerla mem ki ariv sa. Avek ena boukou bann dimoun ki ena bann hormone, li naturally li vini sa, nou tou nou imin, nou gagn sa hormone. Bann dimoun, ena boukou bann dimoun, zot lekor pa stab. Be li happen sa, ok? 5 9 48 24 50. Thank you, Karishma Javed Ramjan. Si to pa pe kapav gete, pa bizin gete, ale serye. Yes, Adam. Yes, blok mwa, seki pa kontan, blok mwa, please. Met de savon lor zot lipie, glise, ale. Sinon, savat dodo. Kot nou, nou ena savat dodo. E tou bann madam pou tir zot savat talon, savat dodo, pou koumans savat, ou latet pou ena boukou trou, misie. Pa pou kapav repare. Seve mem pa pou pouse. So, seki pa kontan, blok mwa, ale, please. Triolet, Kader. Thank you for Fariz Lata. You're absolutely right. Hello, Pretty. Hope you're okay, Pretty Joku. Thank you very much. Okay, Hema Jagda. Thank you, ma'am. You're right. Thank you, guys. Okay, 27 la, 8 er. Thank you, Oljun Gan, to'nn dir mwa 8 er 27. Kouma 8 er edmi, fer mwa kone, please. Mo pe lir zot comment touzour. Thanks for the advice. Yes, Gita, I'm always here. Okay? Call mwa apre live. Call mwa apre live, please. Suka, Suka, Chaya, Reshma, please call me. Yes, mo ouver 8 er 30 a 9 er 30. 8 er 30 a 9 er 30 tanto. Ok, pena problem, zot vini. It's time. Okay, Shamila, thank you very much. Basun Singh, sorry. Yo, pa bat mwa, madam, pa kriy ar mwa. Ok, mo pe al lave 8 er edmi. Ok, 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 thank you. Sa prodwi la, nou pa kapav met dan figir, guys, only dan underarm, dan lakwis, koud, likou, me face, no, no, no. Ok? Enn pe dir mwa 8 er 29, Sneha. Ok, mo atann alor 30. Mo fer zot tou happy, everybody happy. Ok? Nou pa bizin depler Sneha ditou, because Sneha ditou, si pe watch out, pe fer nou, li pe help nou as well. 29, aparaman 29. Ok, thank you, Apa. More information. Thank you, Karishma Javed Ramjan. Appreciate it. 8 er 30, Zamil pe dir nou. Ok. Right. Dir mwa kouma ready, Pretty Joku. Hi, Tina. Encouraging motivation. Yeah, thank you for your advice, Don. You're welcome, Pretty. Anytime. Wi, mo mem sa. Wi, mo mem sa, mo dan Langleter, mo vini, mo fer ale vini. Mo fer ale vini, kouma mo redir zot, mo pou trouve kan mo vini. Ok, 8 er 30, thank God. Mo koz ar zot touzour, mo koumans souye, zot wet clothes la, mo pe souye. Yes, guys, mo trouve boukou bann madam pe soufer, so akoz sa mo fer sa. So, if you guys need help, ok? Zot kapav fer natural remedy, bicarbonate limon, anybody anvi. And then, rub li. Gete zot aster. Ok? Look at that, guys. Zot kapav get mo live, mo pa pou delete li. Kouma li ti ete, kouma inn vini. Mo anba lebra. Ok, sa one session. Zot gete zot aster. Yes, Kader Dawood, you're right. Dimoun zame happy. Exactly, ou help dimoun si, dimoun pa kontan. Ou fer kiksoz si, dimoun pa kontan. Me pa pou nanye inn tir sa, pa pou nanye inn tir sa mo la, ou danse, ou fer ninport ki, dimoun li pa kontan. Ena enn soz ki zot inn large la dan Moris la. Tou seki ou fer pa bon mem. Yes, ready, ready. Thank you, Karishma. Mo anba lebra inn fre, nice. Mo linz tou inn gagn. Ah, fre, nice. Ena lamant ladan. All natural product. Ok, guys. Look, zot mem zot gete, zot dir mwa. Mo war sa. Look, guys. Zot get mo live taler la avek get mo before and after, please. Likou, zenou kapav servi. Thanks, Karishma. Look, look. Sa enn sesion, guys. Ok? Pou mwa, ena bann klian mo les li inpe pli longer. Mwa, mo pa pe les li longer, because mo pa bad la, mo abitie clean mo underarm. Ena pena mo always met lakrem la. Ok. Zot get live la, epi zot gete apre kouma inn arive. Ok? Ale guys, mo ale, mersi boukou, mo espere zot happy, e telefonn mwa si zot bizin kit ed, ok? Thank you, bon apeti, amiz zot bien, bonn sware, pa lager, ti kopin, ti kopinn, misie, madam, husband, wife, fianse, pa lager, ok? Mo pou share li, yes. Telefonn mwa, ok? Telefonn mwa si zot bizin ninport ki ed, ok? Mo pou la mem pou zot after live. Mersi, bonn sware, bye bye, bizou. Mo kontan zot boukou, akoz sa ki mo motive zot, ki misie, ki madam, thumbs up, ok? Hats off of to frontliners, lapolis, bann sofer bis, sofer taxi, mason, tou bann dimoun, tou bann laboutik, bann dimoun, ninport ki dimoun pe kit zot lakaz pe ale, hats off guys, bann nurses, ninport ki, mo espere, nou priye, dan mo lapriyer, mo priye pou zot tou, ki zot tou retourn safe lakaz, ok? Priye enn tigit pou nou prosin, guys, pou zot ki, zot si zot ena fami, ok? Ki zot rant bien safe lakaz. Mersi boukou, bye bye, ok? Get bien, zot get mo live, improve, top. Si pa ti bon, mo ti pou dir zot. Bye!